Alyssa Thomas a dwi'n gwneud y cwrs lefel 2 gofal plant yn Ysgol Ysglyfera. Dwi wedi mwynhau na dwi jyst yn gwaith cwrs neu arholiadau. Dwi'n hoffi bod cymysg o asesiadau wahanol yn diwedd pob uned. Rydw wedi hoffi bod Miss di cefnogi fi mewn popeth a helpu fi. Y reswm fy mod i wedi enwebu Alyssa yw am ei fod i pob tro yn darparu gwaith o safon uchel, yn dangos awydd i lwyddo ac yn gweithio'n galed iawn. Mae Alyssa yn berson dawel, ond pob tro yn dangos ymroddiad tu hwnt i'r hyn sy'n disgwyliedig ohoni wrth astudio'r pwnc. Yn ogystal â'i lwyddiant i darparu gwaith o safon uchel, wrth i ni ymweld ar ysgol gynradd sydd ar ein campws, roedd Alyssa wedi creu argraff arnau am ei fod i'n dangos sgiliau gofalu am plant ragorol. Teimlo fod yn cwrs rili dda os chi eisiau gweithio 'da plant oherwydd chi'n dysgu cymaint am datblygiad plant a sut i gofalu amdanynt. Yn gryno felly, resymau bod Alyssa mor dda yw am ei bod hi pob tro yn gweithio'n cadarnhaol mwyn darparu gwaith o safon uchel ac yn gweithio gyda awydd at lwyddiant. Pob lwc i ti yn y gystadleuaeth, Alyssa.